Bonjour et bienvenue dans ce 8e épisode de la saga de l'été de Je compte jusqu'à toi, le voyage de Lilo. Dans le premier épisode, vous aviez retrouvé Lilou, devenue une grande fille qui a tout oublié de l'aventure extraordinaire qui lui était arrivée plus jeune. Vous aviez retrouvé avec elle la petite boîte remise par le prince et l'avez vue l'ouvrir avant de disparaître mystérieusement. Puis emportée avec elle dans une tornade magique où vous étiez retrouvés dans l'espace profond sans aucune idée de quelle galaxie ou système solaire elle se trouvait. Assistez à sa chute sur une planète mystérieuse dotée de 2 lunes et d'une végétation pour le moins luxuriante. Vous l'avez vu rajeunir et Barbotte à nouveau chaton. Vous aviez découvert la faune et la flore locales et trouvé une bague au fond du lac. Puis vous avez retrouvé le prince et Mojiane dans le palais gris aux tuiles rouges qui s'est retrouvé entouré d'une brume mystérieuse alors que le prince était constamment surveillé par Mojiane. Et pour terminer, vous aviez assisté aux retrouvailles sur l'île de Lilo et Taku, le chien du prince, alors que celui-ci tentait de se rendre dans la zone au-delà des montagnes de l'île. Vous étiez enfin parvenu au sommet de la montagne, aviez croisé une voix bizarre qui a donné des conseils à Lilou et vous êtes maintenant embarqué sur un lac dont on ne voit pas le bout. Après peut-être des jours, des semaines, des mois, vous étiez parvenu avec Lilou au bout de ce lac, non sans avoir repêché un collier au fond lors d'un orage. Enfin sur la rive, vous étiez arrivé devant un brouillard dense et magique qui effaçait tous les sons. Vous aviez aussi découvert avec le prince les sombres secrets de Mojiane et la malédiction dont elle était victime. Place maintenant à la suite de l'histoire. Lilou marche dans le brouillard, Barbotte en écharpe, la main posée sur Taku. Dans un profond silence, ils avancent. Elle a beau parler, sentir ses lèvres bouger, elle n'entend pas le moindre son sortir de sa bouche. Mais elle avance, avec courage, pas après pas. Elle sent sur sa peau le froid et l'humidité du brouillard. Ils la font frissonner, pénètrent dans ses veines. Heureusement, sous ses doigts, elle sent la fourrure et la chaleur de Taku, et à son cou, celle de Barbotte. Si elle pose son autre main sur le chat, elle sent ses ronronnements sous ses doigts. Et elle avance dans ce brouillard, pas après pas, la main sur ses animaux, lentement. Sa marche est totalement silencieuse, le sol sous ses pieds, lisse. Le froid s'intensifie de plus en plus. Elle sent du givre se former sur ses cils. Sent la douleur du gel sur ses mains, ses pieds, et ses vêtements qui se raidissent, glacés par le froid. Elle sent aussi la fatigue qui s'insinue dans ses pas, sa tête de plus en plus lourde, sa marche de plus en plus lente. Ses doigts gourds ont beau se promener dans la fourrure de ces animaux, ça ne suffit plus à les réchauffer. Malgré sa cape, ses chaussures et les aiguilles plumes qu'elle a fourrées un peu partout, elle a vraiment froid. Très froid. Un éternuement silencieux s'échappe de ses lèvres engourdies. Elle sent sur son nez gelé sa respiration, qui se givre autour de ses narines. Le froid de plus en plus présent, qui lui gèle les membres, le corps, jusqu'à l'os. Elle fait encore un pas, et puis un autre, trébuche, tombe. Barbotte se fait éjecter de son épaule et atterrit dans le brouillard. Une main sur Taku, elle le cherche, à tâtons. Elle sent les muscles du chien loup se contracter, mais il reste à ses côtés. Elle cherche Barbotte dans la brume, hurle son nom, aussitôt avalé par le silence, ne le trouve pas. À genoux dans la brume qui recouvre tout,
Elle cherche son chat, Taku serré tout contre elle. Si elle pouvait entendre, elle verrait le chien gémir, pleurer à ses côtés, et renifler de toutes ses forces à la recherche de l'odeur de Barbotte. Une larme unique coule sur la joue de Lilou, commence à geler. Elle l'essuie d'un revers de la main et continue ses recherches. Sa main gauche tâte tout autour d'elle. La droite est soigneusement serrée sur le poil de Taku. Elle cherche, en tâtonnant à l'aveuglette pendant longtemps. Si longtemps que le froid la saisit, de plus en plus. Elle est bientôt obligée de se relever et de continuer sa marche. Sinon, elle risque de geler sur place. À quelques pas de là seulement, Barbotte miaule, mais la brume magique l'empêche de se faire entendre. Lilou se relève, les yeux brillants de larmes. Je dois continuer. Barbotte est intelligent. C'est le plus intelligent des chats que je connaisse. Il va suivre son instinct et sortir de la brume. Peut-être même qu'il me sent. Ou qu'il est déjà dehors. Je suis sûre que quand je sortirai d'ici, il m'attendra, hors du brouillard. Elle ravale un sanglot, frotte son nez glacé et, un pas après l'autre, se remet en route. Le froid, la fatigue, la marche. Lilou avance mais n'en peut plus. Ses pas se font de plus en plus lents. Elle trébuche plus souvent. Ses pauses se rallongent. Elle ferme les yeux. Le noir derrière ses paupières remplace le blanc du brouillard. Mais toujours, courageuse, elle se remet en route. Lentement, un pas après l'autre, entrecoupé de pauses de plus en plus longues. Et le temps passe, lent, infini. Finalement, ses genoux cèdent sous son poids, elle s'écroule par terre, se roule en boule et pleure, ses cris avalés par le silence. Taku se couche tout contre elle en gémissant. Les larmes roulent sur ses joues, sa respiration se fait de plus en plus lente. Lilou est sur le point de sombrer dans le sommeil. Le dernier. « Ne t'endors pas, Lilou, tu m'entends ? Je t'interdis de dormir !» Dans sa chambre, une jeune fille aux yeux bruns a un petit coffre en bois flotté ouvert entre les mains, les yeux fixés sur le fond de la boîte. À la place de la plaque en bois, défilent des images de Lilou, perdue seule au milieu des brumes. La jeune fille tremble et met toute sa force et sa volonté dans sa voix. Elle a peur, très peur pour sa grande sœur. Dans le brouillard, Lilou relève la tête, ouvre les yeux, regarde autour d'elle. Toujours le blanc de la brume, oppressant, le froid et ses larmes. Elle soupire profondément, repose la tête sur Taku et ferme les yeux. Ses larmes gèlent sur ses paupières, sa respiration se fait de plus en plus lente. La brume autour d'elle devient de plus en plus dense, profonde. Elle l'entoure de plus en plus, un peu comme un linceul. « Lilou, Lilou, réveille-toi, souviens-toi! Tu ne peux pas laisser tomber maintenant. J'ai confiance en toi, tu peux le faire !» Lilou sursaute, s'assied. Cette fois, c'est sûr, elle a vraiment entendu une voix. Arwen a les mains crispées sur le coffre, la gorge serrée. Elle met tout son amour et ses espoirs pour sa sœur dans ses paroles. « C'est ça, concentre-toi, souviens-toi Lilou. Souviens-toi de moi, de ta famille. Je t'attends. On t'attend !» Lilou essaye d'ouvrir les yeux. Ses larmes transformées en glace l'en empêchent. Délicatement, du bout des doigts, elle les retire. Et elle serre fort les 2 glaçons au creux de sa main. Elle prend une grande respiration et crie « Arwen !» Le brouillard est toujours présent, mais le silence autour d'elle se déchire. Elle entend les rires d'une petite fille. Elle l'entend courir. Et les souvenirs se déversent dans son esprit. Elle se revoit enfant, cherchant une balle disparue dans sa cave, la porte magique, la longue marche dans les grottes, le lac. Sa rencontre avec Barbotte, le poisson-chat. Elle ressent à nouveau la découverte du château au fond du lac, de ses jardins, les longs moments qu'elle a passés seule avec Barbotte dans la grande demeure, sa peur quand elle a entreaperçu pour la toute première fois le prince, la joie quand elle a fait sa connaissance. Elle n'était plus seule dans ce monde magique. Les moments de jeu, de rire et d'espoir pendant qu'ils passaient ensemble la plus belle année de sa vie.
Puis la malédiction. Elle revoit les derniers moments qu'elle a passés avec le prince. Son ruban rouge envolé, le coffre qu'il lui a donné juste avant d'être emporté par la tempête. Enfin, elle se souvient de sa promesse. Elle se souvient de son ami, du fait qu'elle veut le sauver plus que tout. Debout dans la brume, la tête haute, remplie d'espoir et de courage, elle fait un premier pas. Dans le creux de sa main, 2 petits glaçons chauffent de plus en plus. Elle l'ouvre. Une lumière dorée en sort, perce la brume. Dans sa paume roulent 2 boucles d'oreilles. Les souvenirs continuent de défiler. Son retour chez elle dans le monde réel après la disparition du prince, Barbotte devenu un simple chaton. Puis, son amnésie. Le temps qui passe, la vie normale. Ses rêves la nuit qu'elle pensait sortis de son imagination. La naissance de sa sœur, Arwen. Reviennent enfin les derniers mots du prince. Rien n'est encore perdu. Une larme roule sur sa joue. Elle l'essuie d'une main, glisse l'autre avec les boucles d'oreilles dans sa poche. Sa main bute contre quelque chose, au fond de la poche. Elle en sort un tissu, qu'elle approche de ses yeux pour mieux le voir. Un ruban vert. La jeune fille le serre très fort dans sa main, refait un pas. « Mon prince, mon ami, je viens te chercher !» Lilou se met en route. Dans sa chambre, Arwen l'encourage. « C'est ça, vas-y Lilou, avance, va sauver ton ami !» Autour d'elle, le brouillard devient moins dense. À chaque pas, il s'effiloche un peu plus. Lilou sent sous ses pieds la douceur de l'herbe. Elle sent dans ses cheveux le souffle du vent. Et elle avance, pas après pas. À chaque mouvement, d'autres souvenirs reviennent. Et chaque souvenir la fait grandir un peu plus. Elle la rapproche de l'ado presque adulte qu'elle était avant d'ouvrir la boîte. Elle entend Barbotte miauler un peu plus loin. Vite, elle court vers lui. Le chaton a laissé place à un grand chat dont les muscles roulent sous la fourrure bleue. Barbotte lui saute dessus, l'escalade de toutes ses griffes jusqu'à se glisser dans son cou en ronronnant. Elle rigole. « Aïe, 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 arrête Barbotte! Tu pouvais faire ça quand tu étais un chaton, là, monter sur moi comme ça, mais là, tu me fais mal !» Au plus elle avance, au plus la brume se fait légère. Takou à ses côtés, ils sortent enfin du brouillard. Le soleil couchant met des reflets dorés dans le ciel et les nuages sont d'une belle couleur rouge-orangé. Ils sont poussés lentement par un vent paresseux. Devant elle, un chemin en pente douce traverse plaine et forêt. Et là-bas, tout au loin, presque sur l'horizon, accroché à flanc de falaise, on devine un château. Un château gris, parfois caché par les nuages qui passent devant. Son cœur bat très fort dans sa poitrine. Allons-y, on y est presque. C'est le dernier effort. Si vous avez aimé cette histoire, n'hésitez pas à la partager, à commenter ou à en parler autour de vous. Vous pouvez me retrouver sur Twitter @loliconte, sur toutes les applications de podcast en cherchant simplement « Je compte jusqu'à toi » ou sur mon site lendewell.com/histoire. Merci beaucoup et à bientôt.